Telecuraçao. Sintonízate. Telecuraçao. El Rey Germán Gruber. Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta un biaha mas pa nos comparti un programa agradabel, un programa ameno manera semper, pero cu temanan di interes, temanan cu den nos comunidad nos tur ke tende di dje. Casualmente awe nos invitado ta un persona cu mi conoce, m'a conoce den su wig chikitu cu e tabata bin cerca nos, bishita nos na e otro planta di television masha chikitu mes. Despues tiki tiki cu tempo nos a sigui tin contacto te ora cu nos a perde otro y despues di hopi aña nos tene hunto cu nos den nos estudio. Cu masha orguyo, masha orguyo pa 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 su mama, su tata, pa su famia, pasobra ora cu nos hobennan ta logra a base di e esfuerso, a base di e conviccion riba loke nan ke, e orguyo ta dobel, pasobra tin loke nos ta yama berdaderamente un balor agrega. E balor riba loke nan ta bezig cune, pero ademas e e e por a conquista un soño, e por a conquista algo cu bo realmente tabata desea. Y hopi di nos no ta yega na na loke nos ke, tin diferente factor, pero mayoria di biaha tin un palabra cu hopi hende no gusta masha pero cu ta miedo. Miedo di tuma un decision, miedo di pone un banda loke mi ta bezig cune pa mi sigui riba un ideal. Y e e e palabra ey cu hopi bia nos ta no no nos ta malinterprete, hopi di nos tin miedo pa hopi cos no ta laga nos bay dilanti. Y ta pesey awe mi ke papia di un persona cu tin un pasion y ke ta un pasion cu nos ta mira riba Facebook tur dia cu e ta mane bira mas y mas y mas grandi. Nos invitado awe Dirk van Vliet. Dirk ta un hoben piscadó pa nos bisa pero cu tin masha hopi cosnan combina cu e piscamento cu ta deporte, cu ta trabou, cu ta hobby, cu ta laman, cu ta boto. Anto ora cu bo ta stima loke bo ta haci, bo ta pone tur cos hunto, bo ta logra. Dirk, bonochi, bon bini. Danki pa ta ahi hunto cu nos awe. Bonochi Herman, bon bini. Danki na boso anto na boso televidentenan. Konta nos un kos, no? E e e e pashon ei di di unda di unda ta bini? Pasobra despues nos a bai kort'é na mochi mane piska pa pa nos papia un tiki di si, nos a papia un tiki di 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 e piskamentu komo deporte, e piskamentu komo trabou, e e e hobby, e pashon, pero pero e pashon pa laman ei di unda di unda bini? Bisa bo Erlin mi tin mi por bisa bo e pashon ku mi tin pa laman anto piskamentu bo Simplemente bisa ta den mi sanger, den mi genetica ta. Mi ke men di tur banda ku bo wak den mi famia, anto hendenan ku a bin prome ku mi, nan tur tabata tin algo di ber ku laman, of piscamento, den deportivo, den comercial. Ke men di parti mi tata, mi tata mes sowieso a lanta mi ta pisca hopi den boto ku nan fe chiki. Mi opa tabata piscador di torneonan internacionalnan hopi conoci, dus mi tata su tata esei ta, de Fundo Dirk van Vliet. Anto di parti mi mama tambe, mi tio tambe, mi no por laga afó di parti mi tata, ku tin e rèkòrt di Blumara aki na Kòrsou. Ah si? Si. Ti fei diesnuebe ochenta i sinku. Ainda e rèkòrt ei. Ainda t'ei. Si. Un mishon di mi personal ku mi por kibr'é. Kibr'é. Si, pero di mi parti mi mama tambe mi tin homo, mi por sa mi mama ta biba mi bai piska fei, fei tempu mi ta baby e ta buta mi den, e ta buta e e box di baby den boto laga nos bai piska. Anto mi oma di dus su mama mes tambe tabata piskadó ku ta piska torneonan. Mi opa di parti mama tambe ta piskadó di torneo na Venezuela, grandi piska torneonan internashonal tambe. Dus mi mi por bisa bo di tur banda di famia mi a bin aña e kòmbe mi konsentrá si kaminda. Mas ku bo kita for dje bo por. Mi no por, osea un kos ku koho no ta di manera pa bira otro. Ya, ya, ya. Awo. Ba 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 kuminsá hasiele riba bo mes mas o menos na ki edat? Ki edat el a stòp di ta e kompañamentu di tata, di di opa, di tio i i bisa ami ta bai hasié mi so? Wak fei souiso fei hopi yòn mi mes tabata gusta piska mi mes tambe pero el a kuminsá mas manera den piskamentu di binnenwater kesenan piskamentu riba pier. Na jachtclub sigur nan tabatin e torneonan di mucha tambe. Ku a partisipá vários bia den dje. Pero mientras ami tabata partisipá den torneonan di mucha, mi tatanan tabata partisipá den torneonan grandi, Blue Marlin kese nan piskamentu riba laman grandi. Anto asina el a bai di piska riba pir pa kompañá mi tata bai piska riba boto anto ku mi famianan riba un djadumingu ban bisa ku mi mes a kuminsá ehersé deporte huntu ku nan komo bo bisa parti di e tim. Pero einan mi tabata basta yòn ainda. Despues el a bin desaroyá ku konosínan anto amigunan di mi ku nan na Kòrsou mes, ku no ta direktamente famia di sanger di mi, ku kuminsá bai den turnoinan ku nan, piska riba wikènt ku nan, hasi charternan ku turista huntu ku nan, bon amigunan di mi kese nan. Anto einan bo por bisa ku ègt mi a drenta den mi mes kaminda, kuminsá hasi mi mes stapnan. Den mundu pa desaroyá mi mes komo piskadó. Ok, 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 ok. Nos tin, nos tin na Kòrsou, semper nos a papia di, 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 di hende ta papia te hasta di preis, di hende di papia, m'a yega i tende hende por ehèmpel ku no ta di Kòrsou, ku a bin biba Kòrsou i m'a topa un, un persona no muchu tempu pasá ku a bisa mi, a mi kosta ku akinan bo ta haña piska fresku. Mi di, bo no sa unda bo tin ku buska, pasobra piska fresku tin. Pero si bo ta analisá, e ta bèrdat pa e echo ku nos ta un isla rondoná di awa, anto nos no tin e e e e abundansia kisas di lugánan pa bo haña piská fresku. Bo mester sa unda bo tin ku bai buska. E aktividat di piskamentu na Kòrsou, bo ta haña ku ta sufisiente òf kisas nos por ta tin mas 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 hende ku ta praktiká piskamentu na Wak, mi a Kòrsou? bisa bo, pa e merkado ku tin na Kòrsou, Apart di restaurant, dus hendenan ku ta bai misa ta bai un supermerkado bai buska piska, bai kumpra piska òf nan ta bai ser ku un piskadó mes. Nos komo piskadónan nos no ta piska sufisiente pa nos por soportá e demanda ei ku tin den e merkado aki. Esei ta sigur sigur. P'esei bo ta haña ku supermerkadonan ta importá piska. Korekto. P'esei anto hopi bia e problema ta, manera ami ta wak anto, ku e konsumidó e kaminda ku por yega mas fásil ta nèt e personanan ei no ta bista, komo bisa, no ku nan no ta apoyá nos piskadónan pasobra nan ta apoyá sí, pero nan ta tuma un alternativa mas barata òf mas fásil pa nan ku no ta yega serka nos mes. Anto nos komo piskadónan tambe hopi bia ora bo tin bo sírkulo chikitu dor ku ta un kantidat di piská averahe bo ta kohe pa dia òf pa siman òf pa luna, bo tin bo hendenan basta será òf bo klientenan basta será ku bo ta bende kuné anto bo no ta. Dus mi por duna bo un ehèmpel, si mi kohe shen kilo di piská awe, Si mi sa ku tur dia mi tin tres kliente ku ta kumpra trinta i piku kilo kada un ku mi shen kilo piská ta bende mi no ta bai un stap mas verder pa mi bai bende otro hende òf aserka otro hende. Korekto. Awor e diferensia di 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 piská importá ku e piská ku boso ta saka na Kòrsou e ora ku e ta yega na e konsumidor e ta hopi? Diferensia pa kilo? E diferensia pa di preis pa kilo? No hopi no e merkado ta basta. Basta den un liña Si mi ta bai kumpra por ehèmpel un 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 Pa e konsumidó e ta e ta e bo por bisa e ta varia entre e dieskuater ku binti bintidos florin pa kilo ei ku tin di aber ku ki tipo di piská na ki kantidat etsetera. Pero laga nos bisa un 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 drado por ehèmpel mi ta bai kumpra un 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 kilo di drado na un supermarket òf mi ta kumpr'é seka un seka un piskadó lokal e kilo ta mas o ménos mesun kos? Si. Bo bisa, dus, mi bende bo un kilo hidrato, mi bisa mi ta bende bo diesshete of diesocho florin pa kilo, pero bai mango sa bo ta kumpra den mesun diesshete, diesocho florin pa kilo. Ta e freskura, anto e sa di unda e piská ta bin, anto tur esei no. Sei nan e diferensia ta. Meskos ku bestia, ku kabrito, ku kosa. Eksaktamente. Awo Dirk, ma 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 tuma nota ku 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 bo tin semper bo ta pone potret ku masha hopi piská. Kon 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 bo ta hasi? Paso ami por ehempel, ami ya tin un dicho ku ta bisa paciencia de pescadores. Ami tin paciencia pa koe ta Dirk su kos. Pero bo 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 sa unda nan ta of bo tin algun ekipo ku ta duna bo e opshon paso ami ta mira ku tur dia bo ta saka masha hopi piska. E tin su diferente faktornan. E tin ekiponan adekuá sigur ta hasi un gran ròl. Pero. Ya, na Kòrsou, aki e piskamentu na Kòrsou ta bai hopi ku temporada. Dus bo mester sa den pa temporada di aña kiko bo ke focus riba dje. Nos manera, ban bisa, mi por duna un ehèmpel, e piská mulá no ta kuminsá kome mas pa fin aña, òktober, novèmber, desèmber, asina. Hende ta puntra mi, si, pero di komo anda piskando mulá awor aki? Mi ta manera, pasobra no tin mulá awor aki. Dus mi por bai piska tres dia ku e un òf dos, pero ami komo piskadó no ta profitabel òf efishènt pa mi bai hasi esei. Anto ya, ku eksperiensha tambe, mi ta bisa bo eerlijk, tur dia ku mi ta riba laman mi ta siña algu nobo. Mi ta siña un tiki mas di kon e piska hasi asina, di kon no, di kon si el a kome, di kon no, kiko tabata komiendo, ki e sirkunstanshanan tabata ta ku a bot'é kome òf mas mihó òf mas malu. Anto ya, a base di e eksperiensha ei. Bo ta sigui anto bo por kue mas of menos. Ya. Paso mare tur dia tu manera den e potretnan ku bo ta wak hopi piská ke asina, pero den nan tambe tin hopi dia ku Tin of dia bo ku bo kue ta misi tiki nada? of bo no a kue nada. Sí, serio? Tin dia ku bo no ta kue nada mes? Danki Dios no ta hopi dia ku mi no ta kue nada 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 pasobra mi sa kon skapa mi kurpa pero pero tin dianan ku no ta dje bon manera. Ya. Dianan ku no. Awendia, awendia esei ta bo trabou, no bo hobi, esei ta bo trabou. Sí, e laatste par añanan m'a desaroyá pa siña tòg mi entrada prinsipal. Aunke mi tin otro kosnan ta hasi tambe, pasobra ya, tin dia e por ta hopi bon, anto tin temporadanan tambe ku no e ta ménos bon. Esei ta e downside di ta piskadó ku bo no tin un, no ta manera mi tin un salaris na fin di luna ku mi por bisa, ah no, oke mi ta baña tantu sèn pa fin di luna, mi sa ku mi tin ku paga tantu na mi debenan ku mi gastunan. Bo no por stand riba dje pasobra bo no sa ku e luna ta bai. Eksaktamente. Anto e otro banda tambe ta ku ya, komo piskadó mi no por bai un banko òf un instansha di hasi un lening òf whatever òf pa hasi un invershon. Anto bisa nan wak koke ta mi entrada, anto mi ke tuma un kredito òf algu asina. Ku tot mi ta haña un tiki ménos pa piskadó pasobra mester por haña un manera na Kòrsou pa por hasié pasobra tin basta hende ku òf nan ke ehersé e profeshon òf nan ta pero tambe nan ta haña nan ta hasi otro kos na banda pasobra ta lo loke bo haña ta esei bo tin anto esei bo tin traha kuné. Ya. Ami ta sinti ku nos atrobe e loke bo a komentá un ratu pasá, nos ta un isla, nos tin hopi piská, sea ku su temporada òf no, manera Dirk a kaba di bisa, pero ami ta keda sinti ku nos por a desaroyá, i mi ta papiando ni di polítika, ni di awor aki, ni di gobièrnu, mi ta papiando di e realidat di un pais ku tin limitashonnan finansiero, ku nos tin di nos pilanan di ekonomia no ta masha hopi, pa kolmo algun di nan paralisá pa diferente sirkunstansia, turismo ta paralisá pa covid, refineria ta paralisá pa otro rason. Awor nos tin un laman ku por a duna nos oportunidat di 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 mas fuente di trabou, di mas di di industrialisá un tiki mas e e e E trabou di piskamentu. Kon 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 bo ta mira esei? Nos no por ta tin, ami no sa e aspekto di regla, ami no sa kiko nos por, kiko nos no por, mi no ta papiando tampoko di bin ku bestianan di barko grandi pa kaba ku tur piská. Pero industrialis'é un tiki mas, bo ta kere ku tin espasio? Sigur ku si. Anto tin manera pa, nos por tuma ehèmpel rònt mundu, ku tin manera ku bo por industrialisá piskamentu. Ku bo no mester ta mata bo naturalesa. Tin maneranan hopi efisiente pa hasi awendia ku a ta modernisá. Anto tin hendenan kapas, kapabel pa hasi estudionan riba e populashonnan di sierto tiponan di piská ku bo por hasi akinan na Kòrsou. Ta ya, invershonnan mester tin anto bo mester kere den bo mes hendenan. So mi bisa bo komo personanan tambe mi mi konosé hopi di piskadónan na Kòrsou ta hendenan hopi kapabel kapas. Hendenan ku ta komprondé laman hopi bon, hendenan ku sa kiko nan ta bezig kuné anto ta respetá e laman plus e piská tambe. Dus ku por hasié sigur sigur si por. Ke bo ta pensa ku ta e motibu ku te ainda nos no tene? Mi ta kere nos no ta nos ta wòrdu mirá dor di ban bisa no pueblo pero komo e hendenan ku lo por buta e stap na e demoshon. Como ya e piscador e ta pisca anto esey so e ta haci. Anto nos no ta bisa ta wak mas leu manera otro paisnan a haci. Kico nos por yega esaki ta unda nos por yega pasobra mi ta sigur cu nos por haci cierto proyectonan na Corsou cu nos por cu e suficiente pisca pa nos mes mercado te un punto cu por ta pa cierto tipo di piscanan nos por hasta exporta pisca. Òf bestianan marino, dus mariskonan, ke sei no. Ata otro kos, por ehèmpel, marisko. Dikon nos no ta kohe marisko? Nos ta kumpra sakonan ei ku no tin niun sorto di smak. Nos ta bisa ku e ta seafood, pero e no tin sabor. No, wak, bo sa ki ta kos, akinan na Kòrsou no tin sufisiente. Einan pa ègt support un merkado lokal ku marisko ta un tiki moeilijk, mi ta kere, pasobra nos no tin awanan di poko profundidat, dus awanan plat sufisiente pa e mariskonan por krese den dje. Nos ta awanan ku bo tira un piedra, anto ya kaba bo ta den 100 meter di profundidat. Ja, oké. Algun manera, dus mi ta kere nos no mester focus mas riba piskanan, si. Si. Piskanan. Pero tin sierto tipo di piskanan ku hasta pa eksportashon lo por hasi asina. Sigur, sigur. Tin algun instansia ku ta organisá e piskadónan ku por yega un dia di bisa, "Ok, nos ke bai serka gobièrnu, nos ke bisa gobièrnu e proyekto aki, nos ke desaroyá tal i tal i tal industria, nos mester e sosten di departamento, ya sea di ekonomia òf Ministerio di Ekonomia òf di ken ku ta"? Wak, tin sierto gruponan di, si. Mi sa ku kada haf di piskadó, bo lo por bisa manera Caracas Bay, Piscadera, Playa Canoa, etc. Tin nan mes kooperativanan di piskadó. Aunke tin bia e komunikashon, ban bisa, òf e konekshon entre kooperativa ku piskadó ta bira un tiki distansiá. No ku dor di problema òf so, pero gewoon nan tin diferente focus. Òf nan tin mas focus riba e haf ku riba e piskadó mes, òf e piskadó ta bai riba su mes kaminda, anto e ta purba keda kla. Un otro ehèmpel hopi bon ku mi por duna ku ta di resientemente ta di e proyekto di e buinan, e FAD nan konosé yama nan. Ta FAD ta sta for Fish Aggregating Device. Buinan ku nos ta bota den awa nan hundu pa krea un ekosistema kompletamente ku dus fei e plankton, e piská chikí ku ta bin skonde na e kabuya di e bui kesenan te na piská grandinan ku nos ta piska pa por bende. Kiko a pasa? Ta un meneer riba su mes a hasi invershonnan ku sosten di piskadónan, pero e parti finansiero el a buta abou, anto ku sosten di nos piskadó lokalnan nos a krea e buinan from scratch. Kabuya, traha e bui di fiberglass ku su fon ku tur eseinan. Anto mi sa sigur ku e meneer tabata sperando ku duna, dus hasi invershon anto mustra komo ehèmpel kiko nos por logra ku e proyekto aki. Ku di a wòrdu realisá el das 2 añanan di piskamentu, hopi di nos piskadónan nos tin ku bisa danki pasobra nos por a bai dilanti, nos por a buta un sierto sèn den nos saku anto duna nos famianan di kome dor di e proyekto aki. Pero ora ta bai buska aporte anto soporte na gobièrnu, nos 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 no keda kla. Mi sa ku algu a wòrdu aportá, pero a hasi estudionan, dus di numbernan, kiko ta kilahe di piská ku nos ta kue, ki temporada, kiko ta sèn ku ta produsí pa nos merkado lokal. Dus tur kos a wòrdu botá riba suerte beta, anto tòg nos no a keda kla ku e apoyo ku nos ta tin mester. Un, pa mantené e buinan, anto dos, pa na un kaso mas leu buta nobonan tambe. Ok. I el a duna e resultado ku boso tabata Sigur, sigur. Anto te dia djawe ta duna ainda. Well, esei ta un tarea, mi ta kere ku si akaso kualke persona òf den e kaso aki señora minister di ekonomia òf mi no sa si ta minister di GMN, mi no sa den e kaso aki ken ta esun ku tin ku, pero si kualke funshonario di gobièrnu ku ta mirando nos programa, a ta un proyekto ei pasobra nos ta blo ta bisa semper ku tur kos no por kai riba gobièrnu. Ata inisiativa aki, inkluso mi ta kere ku te hasta e parti finansiero, si gobièrnu na e momentonan aki no tin, mirando tur e limitashonnan finansiero ku gobièrnu ta pasando aden, pa tur e rasonnan ku nos konosé, tin entidatnan finansiero manera un Korpodeko, tin otro tipo di entidatnan ku ta finansiá tipo di kosnan aki, mi ta kere ku sinta na mesa, tin ku sinta i evaluá kon positivo e proyekto aki por ta pa nos industria i pa e mantenshon, es desir, transformá esei den kuponan di trabou. Dirk, e treinmentu, por ehèmpel, di generashonnan nobo, pasobra no ta mi konosé Gaby Soliana, por ehèmpel, di Boca Samí, mi konosé abo, mi konosé, pero mayoria di hende ku ta dediká nan mes na piskamentu di un manera konstant. Ta hende di kisas un tiki mas edat. Sigur, sigur. Mi ta kere ku e generashonnan di relevo mester kere den e den e deporte komo tal òf den e aktividat komersial komo tal pa nan sigui desaroy'é, pero no ta tur hende hóben gusta e asuntu di Exactamente, piskamentu. Kon nos por hasi pa motivá nos hóbennan? Wak, e ta un mundu, e ta un trabou duru, ban muta asina la put that out there, sigur sigur e ta un trabou duru, e ta rekerí tempu, dedikashon. Bo tin ku pasa den fasenan pa bo por siña di bèrdat ta eifonan. Anto e otro kos ta e bida di laman mi ta komprende no ta pa tur hende. Pero hopi hende ta wak e manera e no subi laman grandi no e koe ta duna mi miedu kiko mi ta bai hasi for òf mi no sa piska dje bon dus mi ami tambe ta tin un dia ku ami no ta sa piska mes pasobra dus ma nan no ta nanse ma nanse sa ta piska anto sa ki mi ta hasiendo no ta tiki tiki mi a bai ta siña. Di kue di piská di mas chikitu na e piskánan ku mi ta kue awendia. Pero, dus, ya, nos por hasié, pero loke mi ke bisa ta, ami ta purba souiso mi ta purba pusha den mi mes generashon, anto foral e generashon bou di mi esun ku ta biniendo awor aki tambe, pa mustra e muchanan anto e hobennan kiko, dus, kiko ta e amor pa laman, dikon laman ta asina bunita, kiko ta e lifestyle ei. Wak, tin bia. Tin muchanan, mi mes tin un mucha homber di sinku aña ta piska huntu ku mi anto mucha tin un aña, un aña i mei ta piska ku mi anto mi ta wak e mesun pashon ku ami tin pa laman mi ta wak kuné tambe dus den weekendnan kesenan ku no tin ku skol e ta bai e ta subi laman grandi piska dies diesdos ora largu ku mi bo ta wak ku e tine no ta tur hende tin esei pero pa hendenan ku tin duda of nan ta kere ku nan por kuminsá chikí. Kuminsá na baranka, wak hendenan ku tin boto chikitunan, bai laman, wak kiko bo ta sinti erover. Ta un kos, ta un trankilidat, anto un konekshon ku naturalesa hopi bunito ku e ta eigenlijk. Osea, anto mi ta kere p'esei nos ku ta komprendé esei anto tin esei, nos no por laga e bai nunka. Ya, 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 ya. Bo a menshoná un kos hopi interesante. Nos ta bai kumpli ku algun anunsio i ora ku nos bini bèk. Laga nos papia di e parti, e konekshon ku laman. Pasobra hopi biaha en berdad laman ta algo ku ta e ta infunda e ta infundi respet e ta algo si bo no si bo no tin e konfiansa ami mes ta un hende ku mi ta bisa si ta muchu awa pa mi so ami ta bo sa mi ta mi ta mas di kantu pero mi sa ku tin hende ku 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 ta stima laman hende ku ta ku no por biba sin laman ya sea na kanti awa den bai beach Of bai paden, bai landa, bai loke sea. Tin infinidat di deporte, tin hende ku ta bai hasi scuba diving, pero laman tin, laman tin su sekreto, laman tin su kosnan ku hopi hende, ya, si nos ta wak for di otro angulo, tin hende ku a keda inspirá dor di laman, pintornan, eskritornan, ke men laman tin su kos kuné. Nos ta cumpli cu algun anuncio y djis nos ta continua cu mas conversando cu nos invitado djawe Dirk van Vliet. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè For di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lòp de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lòp de Met na 670. 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info@lopdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Televidentenan y nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, henter un organisacion dedica na atende e servicio funerario di un manera caminda nos ta duna servicio cu profesionalismo y respet. Dicon nos ta menciona esaki? Pasobra e profesionalismo producto di mas cu 30 aña durando servicio funerario a duna nos e experiencia suficiente pa nos por haci e trabou teniendo cuenta cu tur e reglanan necesario no solamente for di punto di vista huridico, e punto di vista sanitario, e punto di vista humano, moral, religioso, for di tur punto di vista. Pero ademas di esey ora cu nos ta papia di respet, nos ta haciele cu respet pa e difunto su memoria, Nos ta hasiele ku rèspèt pa e famia, ku rèspèt pa e bishitantenan i ku rèspèt pa tur e reglanan. I ta p'esei nos a instalá nos drive-thru ku a ser diseñá eksklusivamente pa duna bo servisio durante di e temporada di Covid. Pasa serka nos i chèk tur e bentaha ku bo tin ora bo ta hasi uso di nos servisio i eksperensiá Loke semper nos ta bisa, servisio ku profesionalismo i rèspèt, Agencia Funeraria El Señorial. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, si tin algo ku bo mester tin ora ku bo ta hasi uso di e servisio di un laboratorio ta e konfiabilidat ora bo ta haña un resultado. Einan e kadena di kuido ta kuminsá, einan e dòkter sa e situashon di e pashènt i einan e pashènt mes sa unda e ta pará. Ta p'esei bo mester tin konfiabilidat. Pero aparte di esei, nos a fleksibilisá e manera di duna servisio, hasiendo posibel ku nos ta yega te den bo kas ku nos flota ku bosnan por mira rònt Kòrsou awendia, ademas di un gran kantidat di filialnan den kada skina di Kòrsou, pa asina nos ta mas serka di bo. Pero aun así, si acaso bo no por yega cerca nos, nos ta yega cerca bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Sambil. Sambil cu su calendario di actividadnan pa e luna aki, luna cu ya ta yegando na su fin, el a pasa hopi lie, pero tog cu un eskema di actividadnan hopi varia, semper cumpliendo cu tur e protocolnan di Covid 19 cu nos autoridadnan a reglamenta. I asina ki nos ta duna bo e oportunidat di kompartí den famia, hasi kompras den e mihó opshon den tur nos pakusnan rònt Sambil, ademas di e food court kaminda e platonan delisioso ta ser sirbí tur dia, pero semper teniendo kuenta ku e siguridat ku nos ta kumpli ku tur e protokòlnan di Covid 19 den Sambil mas ku un sentro komersial, hopi mas. I na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Paso Bon Biní tin produktonan fresku, variá, un kantidat di fruta i berdura masha dushi mes i fresku fresku di tur dia. Nos tin nos karninan bunita, nos tin piska fresku, nos tin tur e produktonan den e variedat ku bo por tin mester, pero ademas den un ambiente dushi. E kos di mas dushi di Bon Biní ta su ambiente di famia, su ambiente kozi kaminda nos ta invitá bo Pa pasa serka nos i disfrutá tur loke nos tin na bo disposishon, pero den e mihó ambiente. For di momento ku bo yega ku bo ta hasi bo ta pasa kaminda tin tur e protokolnan pa keda sirbí di Covid 19, pa bo ta safe tambe, ademas di hasi bo kompras den e dushi ambiente. Te ora ku bo haña e baul den e saku, sorry, den e baul di bo auto, bo ta sali ku un sonrisa pasobra bo ta sali kontento dor di hasi kompras den Bon Biní Supermarket pasobra Bon Biní ta bo kas. Bon Biní ta bo kas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Señora, nos ta bèk ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta papiando di laman i tur su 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 laman ta un un mangusá kisas di kosnan ku nos por haña. Laman tin kuminda, laman tin divershon, laman tin inspirashon. Pero laman tambe tin su riesgonan. Mi no a tende mas di e piskadó ku tabata pèrdí na Boneiru. Bo sa si e no e no e no nunka mas Nan a no biaña ta sierto di kaminda ami sa nan a biaña sierto artíkulonan artíkulonan den su boto di kabuya kesenan pero ni e boto ni e Ni e meneer boto mas. ni e persona. Desafortu Lamentablemente. lamentablemente sigur si. Lamentablemente lamentablemente nos a pasa den un sirkunstansia na Boneiru ku te hasta nos a hib'el na un dokumental di nos amigo Ruby Anthony ku tabata 12 dia si mi no ta erá òf ta ocho dia òf ta 12 mi no ta kòrda hopi tempu pasá pèrdí riba laman i afortunadamente un barku grandi a reskat'el ku bida i a skapa Ruby su bida ta un milager e tabata definitivamente un milager. Kiko laman ta nifiká pa bo? Pasobra mi ta mira tin bia bo ta skibi kosnan, potrètnan masha bunita. Awo tin hende ku ta bai laman, bai ku un boto ku hopi muzik, hopi galiña, hopi kai serbes, hopi ke ta balia henter dia bin bèk. I pa nan esei ta nan bida i nan ta gos'é i nan ta stim'é. Pero tin hende ku tin otro fuente di inspirashon riba laman, tin otro un konekshon riba laman. Kon bo, kon bo, kon bo ta sinti laman? Kon ta bo relashon ku laman? E ta moeilijk pa put'é den un palabra of den palabranan mes, pero laman semper tabata manera un escape pa mi, mi por bisa, manera un, dus bai laga mi problemanan di tera, anto mi preokupashonnan, anto ora mi subi laman ta un focus mi tin ta ta riba laman anto disfrutá di e momento ku mi ta riba nan, anto ku su problemanan, ku su difikultatnan, ku tur kos tambe, pero ta ami ku laman e ora, anto hendenan rondó di mi na e momento ei. Pero ta e úniko kaminda ku mi por bai òf e úniko den úniko sirkunstansianan ku mi por ta ku mi no ta pensa over di nada otro di loke mi ta bezig kuné nèt na e momento ei. Dus semper ta. Outomátikamente el a bin asina òf bo programá, Ta. bo switch bo computer pa e ta asina? No, bo por bisa mas o ménos outomátikamente pasobra ora bo bira mas grandi bo ta kuminsá realisá, bon, pero ta dikon, pasobra no ta tur hende ta asina aki, dikon, dikon ami si? Anto ya, mi gusta, osea, ta un pashon, ta un kos ku mi ta lanta mainta, anto mi ta hòmber, bai mi ke bai, dus mi tin smak, mi ta, mi por tin, sinti mi kon ku mi ke, mal beis, no mal beis, kontentu, tristu, e no ta kita di echo ku lo mi ke bai laman. Anto no, Enjoy. si, anto no mester ta semper laman grandi ke esei nan por ta tambe, de snorkel, bai piska mas, mas na tera. Kon ku ta eigenlijk pa mi semper ta bon. Ya, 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 ya. Laga nos cambia e frecuencia pa otro aspecto cu tambe mi sa cu bo a participa hopi y cu ta otro cos cu mi tin basta tempo cu mi no ta mira e actividad ey. Pasobra tin diferente manera di realisa cierto actividad. Nan ta bisa cu tin cierto deporte cu ta elitario, cu ta pa hende di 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 clase haltu, ku tin boto grandi, ku tin kiko. Pero mi ta kòrda ku ántes na Kòrsou, i kasualmente nos tabata kòmbersá na inisio di e programa, ku mi ta kòrda ku último biaha ku mi a mira bo, mi ta tin hopi tempu sin mira bo, tabata hustamente den un evento di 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 piskamentu, un torneo di piskamentu ya na Asiento. E deporte di piskamentu di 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 blue marlin of kiko ku ta e ta e ta manera un tiki on hold of e ta bandoná of no tin mucho na Kòrsou? Kos ta ku ya souiso e e situashon di covid a daña hopi di pasobra ta aglomerashon di hende esei ta souiso ta un gezelligheid Pero laga nos bisa promé ku covid e ta e tabata tei kaba of? E tabata tei si nos tin souiso na Kòrsou nos tin tur aña nos tin e torneo di di blue marlin. Of di billfish of aki, dus peces de pico na Curaçao Yacht Club. Danki Dios toch nan a logra si aña pasá tambe. Chikitu ku ku su limitacionnan, pero Boneiru tambe tin su torneo di tur aña, Aruba tin tres torneo. Ku anto semper den e torneonan di tur e islanan bo ta hende di, dus na Boneiru bo ta hende di Kòrsou ku Aruba tambe ta bai, mesun kos ku Kòrsou anto anto Aruba tambe. Pero ya ora mi wak generashonnan pasá. Tempu di mi opa ku mi tatanan asina, e e e deporte di piskamentu tabata un otro kos. Wak, semper den piskamentu tin tin kompetensha, tin kompetitivismo, dus entre abo ku bo bròdernan, abo ku otro boto. Maske bo ta piska pa bo mes, anto bo ke pa bo mes logra, souiso bo brother ta ei ku su boto tambe, tòg tin un tiki, bon, ken ta kohe mas piská, ken ta yega mas lihe, ken ta, anto, ya, e e esensia ei no tene dje dje hopi mas na Kòrsou manera ántes ku hende ta dediká tempu, anto ya, komo deporte, piskamentu no ta un deporte barata, pa bo ta asina. Di e manera di mas básiko te yatenan di mas grandi ku ta piska blue marlin asina. E ta rekerí su sèn, su tempu. Ok, ok. Pero sigur sigur e no ta manera antes sino. Ya, E koe ya, el a ya, ya. bi- bin ta bira menos i menos. Antes bo tabata yacht club anto tur djadumingu ta tin un un kantidat di boto ta sali bai piska. Mhm, mhm. Ta bai buska blue marlin of bai piska otro manera anto tiki tiki el a bin ta bira menos. Sigur sigur. Sí, bo a menciona un cos cu en berdad ta ta importante tene cuenta cune, cu ta e ta un deporte costoso, no? Sigur, sigur. Nos cu ta canta laman, cu ta wardando e botonan bini pa wak ken a pisca mas tanto, nos ta gocé, nos no ta nos no tin cu gasta gasolin, pero esun cu ta bay pisca si tin cu tin cu tin cu. Gastonan di gasoil, equiponan di pesca. Sí, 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 sí. As, ijs, mantencion di e boto mes tambe. Ya, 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 ya. Awendia na Kòrsou, mi ta mira por ehèmpel tur e kantidat di kos ku awendia serka nos amigo Javier allá na Asiento ku tin tantu kos, tantu plakèt pegá den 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 e dak dje lugá di kuantu kompetensia tabata tin ántes, kuantu kos ta tin ántes. Awendia loke ta deporte di bela, tur eseinan nos ta mane mane ketu. Mi por komprondé ku ku Covid en bèrdat a hasi. un efecto riba tu cos, pero e, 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 e actividad, por ejemplo, laga nos pone bela, cu quizá ta un tiki menos, menos, mi no sa, mi ta, mi ta kere cu ta menos costoso, aunke toch un equipo di bela tambe ta... Sí, claro, menos cu piscamento den cada su categoria tin su costo, Tin su tin sí. menos anto tin mas Sí, costoso sí. tambe. Den bela tambe tin, tin, tin actividad actualmente? Mi no ta hopi den e mundu di bela, aunke mi sa ku tin su aktividatnan di windsurf kesenan tambe. Tur kos un tiki limitá, manera nos ta bisa, dor di covid kesenan, pero esei si mi no por bisa bo si el bira mas òf bira ménos di lo kompará ku ántes. Sa ku piskamentu si e kos ta, nos ta bibando den un otro tempu tambe, osea. Bo wak loke mundu tabata dies, binti, trinta aña pasá, loke ta awendia. Hendenan tin otro interesnan, mundu a bira mas chikitu, dus ku globalisashon ke eseinan, mi ta kere ta base di esei, bo sa, dus ami, i maske kon moderno mundu bira tòg mi lo ke, mi lo ta excited pa mi drenta, dus ku ku gana pa mi drenta un un torneo di piskamentu òf pa mi subi laman bai piska òf pa mi ta riba laman. Kon e koe ta pa otro hendenan, ya, no bisa presis. Ya. Awor bo tin algun idea, por ehèmpel, dispensa, Dirk, di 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 buta un lugá ku bo mes ta bende pa piská? Ke men bo ta yega Filaman, bo ta òf bo ta sigui abastesé otro lugánan? Lo, ya. Awor aki na e momento aki mi no tin noda pa mi bai pa mi bai krea mi mes lugá di bende piská. Tòg mi ta sali for di mi piskánan ku klientenan fiel anto fiho di mi. Pero tòg mi no lo wak mi mes komo ta un piskadó pa rèst di mi bida. Dus ku mi mes tin ku bai piska mi piská bende pa mi yega na mi entrada. Un piskadó lo mi ta pa rèst di mi bida sigur, pero ku mi tin ku biba di piskamentu komo mi úniko entrada òf mi entrada prinsipal no ta mi planesnan pa futuro. Dus tin sierto proyektonan andando ku mi ta bezig kuné ku si por ta lo tin di haber ku un lugá di bende piská òf otro kos dje manera ei. Ok, ok, ok. E e e crew ku ta kompañá bo, bo tin bo tin un grupo ku semper ta kompañá bo òf bo tin. Òf ami ta kompañá nan, si Òf bo tambe. tambe tin, si. Si, si. Nos ta un grupo, sowieso mi ta bon ku kasi tur piskadó ku mi konosé. Nos tur nos por tin nos diferenshanan di opinion anto tur eseinan pero niun hende ku ta riba laman ku mi mi no ta ègt wak manera un mal persona pero tòg aparte di esei mi tin mi grupo mas será si di di mi amigunan mi bròdernan ku nos a krea bo bisa manera un tipo di famia di nos piskadónan pasobra tin diferente nos tin diferente botonan òf nan ta bai bai riba laman ku mi riba mi boto òf ami ta bai ku nan anto mesun kos den piskamentu di torneonan ke asina anto nos mes a ser un team bai. Ok ok nos a tende por ehèmpel kisa No ta un pregunta kisa ku ta bo ta e persona ideal pa kontest'é, Pero pero kisa eksplorando riba e asunto pasobra mi ta ketu bai mi ta riba e parti komersial ku mi ta bisa nos tin un potenshal asina grandi i nos tin en bèrdat un limitashon segun mi di e kantidat di lugánan i e kantidat di piská ku bo ta haña siendo ku nos tin un laman asina grandi i ku nos tin un nesesidat asina grandi aunke mi sa ku no ta tur hende sa di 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 piskamentu òf no gusta piskamentu tin pero por ehèmpel mi a yega di tende te asta nos ta tin poko piskadónan ku aparentemente a bai kumpra piská na Venezuela bini bèk pero lamentablemente nan a konfrontá problema di di nan a ser interseptá etcetera etcetera. E ta mas fácil pa bai kumpra piská afó òf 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 kon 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 esei ta bai? E ta diferente, esei tambe tin su riesgo na manera bo ta wak, aunke tin hende ta ehersé esei sin tin mashá problema. E tin su riesgonan, anto e ta mas profitabel, sí, pero tambe ta rekerí su invershonnan ku su kosnan, ku su tempu. Anto bo mester tin bo klientel ku bo bende bo piskanan pa bo no keda pegá ku nan. Anto, ya, mi ke men ta un desishon e ta òf bo mes bai piska òf bo ta bai bai kumpra piska. Ta dos diferente tipo di negoshi òf literalmente sèn. Ya, ok, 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 ok. E echo ku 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 no tin aktividat deportivo, por ehèmpel, na e momentonan aki, Ora ku e situashon di Covid pasa, mi ta suponé i atrobe mi ta sigui bisa ku e kos aki mester pasa. I mi a papia ku un dòkter ku a bisa mi, i esei ta algu ku mi ta ripití tur dia. El a bisa mi, Herman, mundu a sufri masha hopi pandemia a lo largo di historia di humanidat. Tur a pasa. Un a tarda mas ku otro, pero tur a pasa. Mi ta spera ku sano huisio prevalesé di tal manera ku nos por siña ehersé un nivel di komportashon ku lo duna espasio pa e kos aki bai pa bai pa kaba pa nos por kuminsá biba atrobe un tiki mas serkano di loke nos tabata yama normal. Pero bo ta mira e aktividat deportivo ora ku e kos di covid aki pasa bolbe lanta kabes serka nos na Kòrsou? Sigur sigur. E lo lanta kabes sigur anto Mas aleu ku esei ta na nos mes piskadónan ku nos mes hendenan ku ta ehersé e deporte pa nos pusha e deporte pa hasi hende mas hende konsiente di loke nos ta hasiendo mas hendenan ku ta dus duna mas hende chèns ku tin interes pa e deporte tambe por ehersé keseinan pasa nos enseñansanan pa otro hende tambe pa e deporte por krese asina ami ta wak. Sigur ku si e lo bin bèk anto djena nos mes tin un tuma nos stapnan. pa sigui push'é bai dilanti pa sigui krese di loke ta. Ya. Bo a menciona un cos interesante, pero si un hende no tin un tata, no tin un tio, no tin un ruman cu ta piscador, pero e ke siña pisca, con e ta haci? Wak, souiso mi por cuminsa na, nos tin un cos cu yama internet awendia, cu bo por subi wak tur tipo di cosnan, anto mi ke men reach out na hendenan. Mi ke men mi ta haña messagenan casi diariamente over di piscamento, over di cosnan, anto. Te kaminda mi por mi ta duna informashon, mi ta mi ta purba guia bo den bo promé stapnan. Tin hendenan tambe mi ke men bo ta wak hendenan ku ta bende mayoria di e kosnan di piska ku ta Natalie's Grocery na Hodge. E piskadó di mas eksperenshá di Kòrsou ta na esun ku ta nèt bai siña piska di ei ta por bai nan puntra nan preguntanan. Nan tambe lo guia bo, nan lo mustra bo kiko bo mester, kiko bo no mester, unda bo por bai. Anto pasenshi unda nan ta kumpra? Na botika? Pasenshi ta bo mes tin ku ta un mi sa un invershon bo por hende pa bo. Esei ta e promé instrumento ku tin Sigur sigur, pero bo sa ki ta kos, hopi hende ta bisa bo mester di pasenshi pa piskamentu. Ami no ta, pasobra piskamentu no ta djis kue e e e akshon di kue un piská òf di fanga un piská. Piskamentu ta e momento ku bo tin riba laman. Fe ora bo ta sintá na e baranka i riba e pir. Tempu ku bo ta biba. Den e boto, den laman mes, pasobra tin hende ku ta ehersé nan nan profeshon tambe, despues di duik òf snorkel. Ta henter e eksperiensha ei ta piskamentu, pa mi anto. So asta mi dianan ku mi subi laman anto mi no a kohe nada, òf mi a kohe tiki, òf e kos ku mi a bai purba hasi mi no a logra, tòg ta un dia tòg un sukses pa mi pasobra mi ta hasiendo loke mi stima den den e e environment ku mi stima. Anto ya aparte di esei dus kasi ku e ku e mente biská mes ta bira un plus. Aserka. Korekto. Piskamentu komersial, klaro, bo tin ku bai dirigí, bo tin ku saka bo gastunan, bo tin ku traha bo sèn, etcetera, etcetera, pero loke ta hasi e profeshon asina bunito ta ku piskamentu no ta, manera mi a kaba di bisa, no ta djis ku e piska. Ta henter e eksperensha ku tin rondó di dje. Ya. Un un kos interesante ku bo a bisa awor ei, kiko bo ta bai piska? Bo ta sali, bo a menshoná si un rato pasá ku dependé temporada, dependé, pero mi no sa ku ta e ora òf e área unda bo ta bai piska kiko ta ehersé un influensia. Pero bo ta bo ta bisa por ehèmpel awe mi ta bai piska piska korá, awe mi ta bai piska drado, awe mi ta bai piska buní, kon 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 esei ta òf ta loke bo ta haña? No, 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 souiso bo tin ku bai dirigí na un sierto tipo di piská si. Nos ban bisa, mi por bisa, manera tempu e orkannan ta bin awoki, Laman ta bai ta plat, ku bo sa ku tin laman plat ta bini den dia aki bo ta bai bai piska kora eri. Bo para ketu mas fásil, bo yega bo liña por yega mas den fondo mas fásil, piska kora. Pero ku bo ta bayendo bai piska kora anto bo haña un para ta yag as, a resultá ku tin un grupo di drado, un toi drado bo dje. Bo mester ta prepará tòg pa bo piska bo dradonan tambe ori. As ta diferente fo'i otro? As ta diferente, e liña ta diferente. E manera di pisk'é ta diferente. Dus hopi bia bo ta sali dirigí riba un tipo di piská òf bo mester dos tipo di piská, pero bo mester ta kla pa adaptá bo mes na e sirkunstansha i situashonnan tambe. Ya, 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 ya. I atrobe ta p'esei tin e refran, e proverbio ku ta bisa, Paciencia de pescadores. Si bo no tin pasenshi, ami ta kòrda tempu ku mi a yega Boneiru, mi ta di mi dos amigunan, Layo ku Konket, nan tabata bin buska mi tur atardi, hòmber, mi bai kontentu ku hèmber, ku kiko, nan mes tabata drecha e as pa mi, nada. Mi tabata desesperá, anto nan tabata kada bia, sap, ai den e hèmber, ata sap, ami tabata bin ku. Nan mester a comparti mitad di hember di cada un di nan pone den su sitio. Nos ta den e mesun sitio, nan mes a drecha as pa mi, pero nada, e cos no ta come. Anto mi sa ta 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 ki esey ta. Por ta hopi cos, por ta e manera cu nan bota e as riba e hak of nan ta tene liña di un cierto manera. Mi por bisa. Ami ta ta bin cu mi hember bashi bashion. Ta nan mester a comparti e cu mi. Esei ta kosnan ku ku un biaha mi bai tambe bai piska ku un amigu mi bai puntra unda mi por piska aki banda. Ki bo bin kiko a bin mi di kualke kos nos a bin djis pa pasa un rato ami ku dos amigu el mai koyon aki rato nos a bai ku mi boto nos a kohe yen piska mi ta bai sali te kuantu ora boso ta keda akinan mi di no si bo ta bisa mi nos a warda bo. Aki rato nos a sali ku e boto, laga solo baha nos a sali ku e boto. Nos a bai ku e boto, nos a bin kasi anochi sin niun piská. Anto ta bisa ku tur ora ku e sali ta kohe e piská, nèt di ei tampoko no ta tin niun piská. Ke men laman ta un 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 kaha di sorpresa. Klaro, ta keda un misterio semper un tiki. Si no? Si, si, si. Algun algun historia partikular ku a pasá riba laman? Algun kos interesante pa konta? Mi ke menta hopi experiencia na nan tao. Sí. Dus cada un dia ta un experiencia nobo, un avontuurtje nobo, pero ya, ta hopi tin bisa mi kiko por loke sa, di cosnan mas No, algo ku bo ta considera ku ta importante. Importante. Ya, mi a pasa den experiencianan ku mal tempo, olanan grandi. Sí. Sigur sigur ku bo ta bira, bo por bira nervioso, bo por spanta un tiki, pero. Wak manera un biaha nos ta bai piska, sta buskando drado. Hopi bia ora bo bai buska drado bo ta bai basta leu òf den zuid òf den nort. Ku un hopi bon amigu di mi ku mi ta piska kuné te dia djawe danki Dios, nos a sali bai sigur un trinta i piku pa kuarenta i piku mia nort di Kòrsou, pasa Boneiru bai. Laman tabata brutu pero tòg normal, dus bo por piska normal. Si yega nos haña tou di dradu kuminsá piska dradu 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 mas di dies ora diesunora di mainta so wak un tempu di skual a sera riba nos ora ku nos ta asina leu nos a disidí ku nos ta bira boto sikiera kuminsá kana piskando ainda pero kana bai bèk Kòrsou mal tempu sera riba nos nos ta den un boto basta grandi un yate promé no ota di dos ola ka dal nos. Bo te bota riba un banda no no a bolto pero prende kere ke ta bai bolto bateria ku dus bateria sali fen nan house nan kabel a kibra nos a perde koriente riba boto nos no tin GPS no tin nada ku no ta kompas danki Dios bo ta wak mas o menos unda Boneiru ta nos sa sa kita ruta ku nos mester a kore anto ya tiki tiki ola pa ola mester a stoi piska mara tur kos no pasobra laman a bira un kos bo ta sinti manera den orkan bo ta. Tiki tiki nos mester a kore, hola pa hola asina aki, nos a yega te na Boneiru, na Boneiru den awa plat di Boneiru nos por a ruim op hasi tur kos drecha kon nos mester a drecha bin Kòrsou bèk. Bin mesora bèk. Si. Asina mes den mi mes boto tambe a pasa den tempunan asina, anto kiko mi ke bisa kiko aki manera bo ta papiando awor ei over di lamentabel, lamentablemente nos a pèrdè meneer na Boneiru, asina mes nos a pèrdè hopi otro hende riba laman tambe, laman ta duna pero ta tuma tambe. Hendenan ku ke ta riba laman. Aunke ta pa chill of fiesta of piskamentu of duikmentu of kiko ku ta ku bo bai hasi riba laman, laman ta un kos ku bo tin ku respetá. E ta hopi bunita, e ta hopi dushi, e ta un eksperensha apart di tur otro, pero e tin su riesgonan tambe, anto e ta eksigí su rèspèt. Kiko komo persona bo por hasi mas mihó? Pa bo prepará bo mes ta tin bo prekoushonnan. Esei tin kèrmentu di boto ku kiko ku torna ku eseinan. Pero komo persona bo mester sa, bo mester tin bo ekiponan na òrdu, bo mester chèk bo boto, chèk bo zeta, bo gasolin, bo coolant, dus tur bo ekiponan. Mas prepará bo ta, mas chikí bo ta hasi riesgo pa bo mes. Anto ménos sorpresa bo ta bo por haña eifonan. Ku ta un kos ku tin bia bo ta wak hendenan no ta tuma e prekoushonnan nesesario. Tambe korementu di boto duru anochi, kore sin lus. Wak mi ta gun laman pa tur hende, tur tur hende ku ke ta parti dje koi mi no ta bisa abo si anto abo no. Nunka mi no lo por bisa e koi pasobra ta un kos pa di nos tur e ta. Pero Loke mi ta ripará na Kòrsou ku tin ku siña respetá otro riba laman mas tantu, no djis komo piskadó, komo den korementu riba un djadumingu atardi, un djasabra atardi asina. Tin ku siña respetá otro, tene prekoushon ku bo mes anto ku e otronan rondó di bo tambe. Korekto, korekto. Dus bo ekiponan, bo boto, aktua den manera responsabel. Bo sa si bo tin dos beter aden, kiko tòrdu kore rustig, bin aden, laga otro hende kore pa bo. Ora bo sa ku bo ta den lugánan será ku ku por tin boto chikitonan ta krusa bo dilanti, por ta nèt bo na wak na lus un kos asina, anto bo ta koriendo duru den anochi, bo por kousa un peligro pa un hende Sí, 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 sí. sinti nodi. Sí. Mester su auto, si bo ta kapitan kòrda ku bo tin ku bai moderá ku alkohòl ke asina laman ta un kos ku ta presta hopi pa fiesta, pa dal bèter etsetera, pero si bo sa ku bo ta bai Klein Kòrsou i bo sa ku bo tin ku stuur pa bini bèk, Bo mester sa kuantu. Claro, claro, claro. Anto sigur pa gewoon pasobra dus e no ta djis bai pa alcohol, djis tin tinu di kon ta nabega laman, kiko ta cosa responsabel pa hasi den cierto situacionnan. Correcto, correcto. Well, Dirk, mi kier a agradeci bo inmensamente tempo cu bo a dedica na nos programa, un programa varia, dushi pa nos papia di di cosnan great. Y di mes un actividad cu a bira no solamente su deporte, pero tambe su vida, su manera di gana su pan y ademas manera e mes a bisa un fuente di inspiracion masha grandi mes cu ta laman. Dirk van Vliet tabata nos invitado awe y nos ke yama bo danki pa acepta nos invitacion. Danki na bo German, na tur bo televidentenan tambe. Sigur. Placer y sigui gosa di laman. Placer ta dimi. Sigur lo mi hacié. Un placer señor di nos banda tambe. Danki pa e sintonia y te na nos proximo programa pa nos bolbe topa y bisa otro. Bonochi Corsou. Feliz anochi.